kannst du vom ganzen Herzen klatschen für Jesus? Est-ce que de tout ton cœur, tu peux encore Für den, der am acclamer Kreuz pour für dich Jésus? gestorben ist. Celui qui est mort pour Halleluja. toi. Und ich bitte den Mann Gottes nach vorne, der uns heute J'appelle noch in encore seinem l'homme Wort de ernähren Dieu wird. d'avancer. Amen. Amen. Wir beten kurz. Nous allons prier. Vater, Père, wir lassen diesen Moment in deiner nous Hand. recommandons ce moment entre tes mains. Danke für die Anbetung. Merci pour l'adoration. Danke, dass wir Zeit mit dir verbringen dürfen heute. Merci parce que nous avons pu passer le temps avec toi. Es ist immer ein Privileg, C'est toujours un privilège in deinem Namen zu reden, de parler de ta part, durch dein Wort. par ta parole. Und ich danke dir heute für den heutigen Tag, Journée, weil ich weiß, parce que je sais, du hast es vorausgesehen, bevor wir hierhin kamen. tu l'avais déjà prévu avant que nous soyons là. Du hast alles vorausgesehen, Tu Vater. avais déjà tout prévu. Und niemand Et personne kann das tun, was du tust. peut faire ce que toi tu fais. Du bleibst der Herr über alle Herren. Tu restes le Dieu au-dessus de tous les Du dieux. bist Gott über alle Tu Götter. es Dieu au-dessus de tous les dieux. Ich preise und lobe deinen Namen, Je loue ton saint nom. weil es wird kein anderer Gott geben als du Parce qu'il n'y allein. aura pas un autre Dieu à part toi. Du bist liebevoll. Tu es amour. Du liebst auch, wenn man dir wehtut. Tu aimes même quand on te fait mal. Wir Menschen haben dich gekreuzigt, dennoch hast du uns Nous, gerettet. les hommes, t'ont crucifié, mais tu nous as sauvés. Wir danken dir, Vater, Nous te disons merci, Père, für die Liebe, die du jeden Tag sendest in unser pour Herzen. l'amour que tu donnes chaque jour dans nos cœurs. Keiner kann das tun, was du tust. Personne ne Halleluja. peut faire ce que toi tu fais. Keiner kann das geben, was du gibst, Personne ne Jesus. peut donner ce que tu donnes. Oh, die Menschen sind hier hingekommen. Les hommes sont venus Und die, ici. die uns live verfolgen, Et ceux qui nous suivent là sind dabei, weil die wissen, sont là parce qu'ils es savent geht nur um eine qu'il Person. s'agit d'une seule personne. Nur um diese Person, die Il wir s'agit lieben. de cette personne que nous aimons. Der wahre Ehemann, Le vrai époux der nicht seine Frau im Stich lässt. qui n'abandonne pas sa femme, Der kämpft bis zum Schluss. qui se bat jusqu'à la Der fin, alles tut, qui fait tout damit der Mensch gerettet pour wird. que l'homme soit sauvé. Ich danke dir, Heiligen Je te Geist, bénis, für Saint-Esprit, deine Anwesenheit. pour ta présence. Wirke jetzt schon, Agis maintenant wie du déjà, mit uns angefangen comme hast. tu as commencé avec Geh nous. weiterhin mit uns. Continue avec nous. Öffne die Herzen deiner Kinder. Ouvre le cœur de tes Und enfants. dass jeder dich sieht heute. Que tout le monde te voie Dass aujourd'hui. jeder deine Herrlichkeit sieht. Que tout le monde voie ta gloire. Und dass deine Macht hier kommt, Vater. Et que ta puissance descende. Du bist ein treuer Gott. Tu es un Dieu fidèle. Du handelst, wie du möchtest. Tu agis tel que tu veux. Und deine Liebe ist vollkommen Et wahr. ton amour est réel. Keiner so wie du. Et personne n'est comme Im toi. Namen Jesus. Au nom de Aber Jésus. so mit gebetet. Ainsi que nous avons prié. Amen. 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 Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Ich weiß nicht, wie es dir geht, Je ne sais pas comment tu vas, aber ich bin voller Freude. mais moi je suis rempli de joie. Halleluja. Amen. Aber komischerweise heute Morgen war ich nicht voller Freude. Bizarrement, ce matin, je n'étais pas joyeux. Ah, passiert euch das nicht? Ça ne vous arrive pas? Komisch, ne? C'est Man bizarre. steht auf, man ist irgendwie nicht in der On Freude. se lève, mais on n'est pas dans la joie. Und man fragt sich viele Fragen, warum bin ich Et nicht in on der se Freude? pose beaucoup de questions, mais pourquoi est-ce que je ne vais pas bien? Halleluja. Amen. Und dann habe ich gebetet. Et Oder wir après- haben gemeinsam gebetet, meine Geschwister. Et j'ai prié ensemble avec mes frères et sœurs, Und es tat so gut. et ça m'a fait du bien. Und das gibt wieder Freude und Et Kraft. ça redonne la joie et la force. Halleluja. Amen. Ich grüße euch im Namen des Je Herrn. vous salue au nom de Jésus. Auch die, die uns live verfolgen, wir grüßen Ceux euch im qui Namen nous des suivent Herrn. aussi, nous vous saluons au nom de Jésus. Halleluja. Amen. Unser großes Thema ist was? Notre thème est quoi? Gott ist gerecht. Dieu est juste. Gott ist gerecht. Dieu est juste. Wenn man über Gerechtigkeit spricht Quand on parle de la justice und man guckt die Welt heute, et qu'on regarde le monde d'aujourd'hui, man muss traurig sein. on devrait être triste. Aha. Ah Weil oui. Es gibt so viel Ungerechtigkeit. Parce qu'il y a tant d'injustice, Oh, so oft, souvent, so viel. partout. Menschen werden verlassen. Les gens sont abandonnés. Lieben Familien, die sich zertrennen. Les familles qui se divisent. Menschen, die sich vorher gesagt haben, bis zu Ende unserer Ehe, wir bleiben zu Hause, trennen sich. Des gens qui se sont dit c'est jusqu'à la mort, mais ils se séparent. Und man fragt sich, wer ist schuld, wer ist nicht schuld. Et puis on demande c'est à qui la faute. Und man guckt nicht mehr die Gerechtigkeit Gottes, Et on ne regarde plus la justice de Dieu. wofür er gestorben ist, Pourquoi il est mort. was er gelitten hat. Ce qu'il a souffert. Wenn der Mensch nicht lernt zu kämpfen, er wird jeden Tag
weinen. Si l'homme n'apprend pas à se battre, il va pleurer chaque jour. Wenn du nicht lernst zu kämpfen in deinem Leben, du wirst niemals Sieger werden. Si tu n'apprends pas à te battre, tu vas jamais être vainqueur. Nur die Gewinnen wissen, wie man fällt. Seuls les gagnants savent comment on tombe. Nur die Leute, die hoffen, die etwas bekommen, haben irgendwann mal irgendwas verloren. Seulement ceux qui ont reçu quelque chose comprennent quand est-ce qu'on perd quelque chose. Merkt euch eins. Retenez Bevor du ceci. was empfängst, musst du was verlieren. Avant de recevoir quelque chose, tu dois perdre quelque Bevor chose. du dich änderst, Avant de muss changer, etwas passieren in deinem quelque Leben. chose doit se passer dans ta Deine vie. Seele muss was merken. Ton âme doit muss sentir quelque chose, Bemerken, doit ressentir etwas stimmt nicht que mit mir. quelque chose ne va pas Es avec ist nicht moi. normal, nicht weil du geschminkt bist. Donc c'est pas parce que tu es maquillé. Das ist das Äußerliche. Ça c'est l'extérieur. Jeder sieht, wie gut du aussiehst, Tout wie le monde voit schön. comment tu es beau. Facebook, Instagram. Facebook, Instagram. Jeder sieht dich da, Tout wo le du monde te bist. voit là Du où tu siehst te toll aus, trouves. alle Tu es preisen. beau, tout le monde te Alle glorifie. machen Like. Tout le monde te like. Manchmal deine Gegner machen Like. Même tes ennemis te like. Halleluja. Font des Mein j'aime. Leben besteht nicht auf Likes. Ta vie ne dépend pas de ces j'aime. Was für Likes? Quel j'aime? Halleluja. Amen. Ob du likest oder nicht, Que ich tu, bin que im tu Herr. aimes ou pas. Und es gibt einer, der mir immer liked. Sein Name ist Il y a Jesus quelqu'un Christus qui von va Nazareth. toujours m'aimer, c'est Jésus-Christ de Oh Nazareth. ja, Amen, Halleluja. amen, amen. Oh, egal wie ich rauskomme, er sagt, Peu importe comment je vais j'aime. sortir, il va me dire j'aime. Halleluja. Amen. Wenn ich falle, er hebt mich auf. Même quand je tombe, il me Und er relève sagt danach, et il me dit j'aime, ich liebe es, I like. j'aime. Weißt ihr, es gibt viele Dinge, die wir heute lernen werden. Vous savez, il y a beaucoup de choses que nous allons apprendre aujourd'hui. Gottes Gerechtigkeit bedeutet, La justice de Dieu veut dire dass Gott immer nach dem Recht handelt. que Dieu agit toujours dans la justice. Dass er selber der höchste Maßstab des Rechten ist. Er selber. Que lui-même, c'est lui-même donc celui qui met le... Voilà. Comment on dit? Der ist selber die Gerechtigkeit. Donc c'est lui-même la justice. Er selber ist die C'est Gerechtigkeit. lui-même la justice. Er weiß, was ungerecht ist. Il sait qu'est-ce qui est l'injustice et la justice. Es gab eine junge Dame namens Esther. Il y avait une jeune fille qui s'appelait Und Esther. diese junge Dame Esther, Cette jeune fille Esther, sie hatte keine schönes Jugend. elle n'avait pas une belle vie. Ihr Onkel Sa hat alles jeunesse n'était getan, pas damit bonne. ihr Onkel hat alles getan, damit es ihr gut Son geht. oncle a tout fait pour qu'elle aille bien. Aber diese junge Dame, Mais cette oder jeune junge fille, Frau, cette femme, sie war dennoch nicht so ganz glücklich. elle n'était pas heureuse. Aber sie hat Gott kennengelernt. Mais elle a fait connaissance à Dieu. Und ihr Leben hat sich komplett Et sa verändert. vie a changé totalement. Tages Et un jour, gab der König il y a le roi, einen Anlass, weil seine Frau, die Ex-Frau damals schon vom König, et il a fait une invitation parce que son ex-femme hat nicht auf den König gehört. n'avait pas obéi au roi. Oder hat nicht gehorcht, was er gesagt hat. Elle n'était pas obéissante. Und der König wollte nicht mehr davon wissen. Et le roi l'a rejetée. Jetzt wollte er eine andere Frau Et bekommen. maintenant, il cherchait une nouvelle Und femme. man hat gesagt, es gibt sehr, sehr viele Et schöne on lui a Frauen. dit, il y a beaucoup de belles femmes. Und liebe Freunde, laut Geschichte von Esther, es war unmöglich, dass sie es schafft. Et selon l'histoire de Esther, c'était impossible qu'elle puisse réussir. Aber Gott ist gerecht. Mais Dieu est juste. Oh, Gott ist gerecht. Dieu est juste. Er weiß, wieso du in einer Familie groß wirst, wo alle Leute verloren sind. Il sait pourquoi tu grandis dans une famille où tout le monde sont perdus. Er weiß, wieso du wirst in einer Familie groß geworden, wo ihr total arm seid. Il savait que tu allais Finanziell. grandir dans une famille qui est pauvre. Es bedeutet gar Mais nichts. ça ne veut rien dire. Es hat damit nichts mit deinem Leben zu Ça n'a tun. rien à voir avec ta Dein vie. Leben ist nicht abhängig von Papa und Ta Mama. vie ne dépend pas de ton père ou ta Dein Leben mère. ist nicht abhängig von deiner besten Ta Freundin. vie ne dépend pas de ta meilleure Dein amie. Leben ist nicht abhängig von deinem Pastor. Ta vie ne dépend pas de ton Nee, pasteur. dein Leben ist abhängig von allein Gott. Ta vie dépend de seul Dieu. Allein Amen. Gott. Seul Dieu. Von ihm hängt alles ab. Tout dépend de Er lui-même. nimmt Personen aus dem Null, aus Il dem Nix prend les gens du néant und er hebt et diese il Person. élève. Und an den Tag, Et en ce man jour-là, hat Frauen ausgesucht. on a choisi des femmes. Esther war schön, Esther était belle, aber ich bin mir sicher, die war nicht die schönste. mais je ne pense pas qu'elle était la plus belle. Hört mir sehr gut zu, was ich sage. Écoutez-moi très bien. Die Gerechtigkeit, weil unser Thema ist, La justice, parce Gott que ist notre gerecht. thème est que Dieu und das est juste. kleine Thema dazu heißt Et le sous-thème- Metamorphose. Et la métamorphose.
Metamorphose. La métamorphose. Das heißt nichts anderes als Veränderung. Ça veut rien dire qu'un changement. Umwandlung. Transformation. Verwandlung, ist dasselbe. Transformation. Halleluja. Amen. Versteht ihr das? Amen. Und die Frau, Et cette femme, die wusste nichts davon. elle ne savait de Sie rien. wurde informiert, die muss zum On lui a Königshaus. informé qu'elle doit aller dans la maison du Sein roi. Onkel war auch bereit. Et son oncle était prêt. Sagt, wir bereiten diese junge Dame vor. Il dit qu'on va préparer cette jeune femme. Wisst ihr, was sie hatte? Vous savez ce qu'elle avait? Anstatt alle, die da waren. À part tous ceux qui étaient là, Was sie hatte, ce qu'elle avait, war Gott. c'était Dieu. Der Amen. Unterschied, La dass différence, man die anderen nicht ausgewählt hat. qu'on n'avait pas choisi les autres Da femmes. waren viele junge Il y Damen avait da. plein de jeunes Und die femmes. Berater des Königs waren da. Même les rois étaient là. Alle Frauen kamen rein. Et toutes les femmes sont entrées. Alle Frauen kamen Toutes rein. les femmes, Sehr schöne, bien habillées. manche super lange Beine. Les longues jambes. Allein beim Gehen, Esther guckt Déjà und en sagt, marchant, elle ja, dit, hey, Herr. Seigneur, aide-moi. Wisst ihr, es gibt Situationen manchmal, du kommst rein Ja. und du fragst die 10 Fragen und du sagst, kann ich überhaupt hier gewinnen? Il y a des situations où tu te trouves dans une place et tu te demandes déjà toi-même, mais est-ce que je vais y arriver? Es gibt Situationen im Leben, du fragst dich 10-mal Fragen, bekomme ich das, worauf ich denke, es zu bekommen? Il y a des situations là où tu te demandes, mais est-ce que je veux recevoir ce que je pense recevoir? Aber ich will euch heute was beibringen oder Mais uns beibringen. je veux nous apprendre aujourd'hui quelque chose. Warum wir viele Sachen nicht bekommen, obwohl wir Pourquoi? gut fragen. Pourquoi est-ce que nous ne recevons pas beaucoup de choses que nous demandons? Oh ja, Ah oui. wie oft hast du gebetet? Combien de fois tu as prié Und das Gefühl, Gott ist nicht da. et tu as l'impression que Dieu n'est Und pas du là. fragst dich, warum verlässt er mich? Wer Et ist? tu me dis, mais pourquoi il m'abandonne? Welcher Gott redet hier von Liebe, Vous Liebe, parlez- Liebe? C'est quel Dieu que nous parlons de l'amour, amour, amour. Und wenn ich es wirklich brauche, ist er nicht da. Et quand j'ai besoin de lui, il n'est pas là. Nein, er ist da. Non, il est là. Er ist noch nie abwesend Il gewesen. n'a jamais été absent. Er ist immer da. Il est toujours Das là. Problem ist was? Le problème, c'est Du quoi? siehst ihn nicht. Que tu ne le vois pas. Und da oben, Et là-dedans, er fängt an zu denken wie ein Mensch. tu commences à réfléchir comme Das un christliche homme. Leben ist nicht für Leute, die denken. La vie chrétienne n'est pas pour les gens qui pensent. Paulus sagt, es ist eine Torheit, eine Il Torheit. dit que c'est une folie. Man muss bekloppt Il sein, faut um Christ zu être sein. fou pour être chrétien. Wisst ihr warum? Vous savez Weil wir pourquoi? glauben an Dinge, die Parce kein normaler Mensch que nous glauben kann. croyons à des choses qu'un homme normal ne peut pas croire. Halleluja. Amen. Und Esther sah, nächste Frau, nächste Frau, Et Esther a nächste vu la Frau. prochaine, et la Oh. prochaine, et la prochaine. Die sagt, ey, mein Et elle Gott. se dit, mon Dieu. Nächste Frau. Et la suivante, Alles Bombe. des bombes, Schöne Frau. des belles femmes. Sie sagt, wenn ich aber reingehe, Elle dit, mais comme moi, je vais entrer. ich gehe nicht wie alle anderen Frauen. Je ne vais pas entrer comme toutes les femmes. Ich gehe nicht wie alle anderen Frauen. Je n'entrerai pas comme toutes Wenn les ich femmes. hineingehe, Moi, quand j'irai, die Augen des Königs. les yeux du roi, Ich rede nicht von den Beratern. je ne parle pas de son Ich conseiller. rede von Freunden des Je ne Königs. parle pas des amis. Ich will, dass der König Je veux que le roi mich sieht. me voie. Wisst ihr, du kannst in Jogginganzug kommen, alle sind im Kleid, der sieht dich. Tu peux venir même en jogging et tout le monde sont bien habillés en robe, mais il te voit. Weil diese Gerechtigkeit Gottes Parce in einer que cette Person, justice de Dieu dans la es personne, verändert ça alles. change tout. Jemand, der dir böse getan hat, oder Quelqu'un qui a fait wehgetan du hat, mal, mach dir keine Sorge. ne te fais pas de Gott soucis. kümmert sich darum. Dieu va s'en occuper. Mach dir nie Sorge Ne darüber. te soucie pas. Gott kümmert sich Dieu darum. va s'en occuper. Deswegen sagt er, betet für eure Gegner. C'est pour ça qu'il dit priez pour vos ennemis. Weil diese Sache ist nicht eure Problem. Parce que ce n'est pas ton problème. So später wirst du nur eine Christin sein, die immer kämpft. Jeden Parce Tag. qu'à la fin, tu vas finir Bleib in comme un Ruhe. chrétien qui est seulement dans le combat. Ah, ich kenne viele. J'en connais beaucoup. Wenn das ist Christen, ich steige aus. Si c'est ça la vie chrétienne, moi je laisse. Oh ja, Ah oui. wie immer. Ja, Pourquoi que des combats? Es gibt es Attaquer. keinen Tag, wo du sagen kannst, Il n'y a pas un danke, jour Herr. là où tu te dis Du merci guckst deinen Mann, Seigneur. du guckst deine Tu regardes Kinder, ton mari, du tes guckst deine enfants, Frau. ta femme Und du bist glücklich. et tu es heureux. Oh, ganz einfach. Amen. Und wenn du ledig bist, du guckst dein Et Leben si tu es célibataire, tu regardes ta vie, und du sagst, danke Gott. tu dis merci Seigneur. Das war's. Amen. Warum muss jeder Tag komisch sein? Pourquoi chaque jour doit être bizarre? Du stehst auf, du hast das Tu Gefühl, te lèves, tu as l'impression als wäre der Satan dein Mitbewohner. Satan est ton voisin. Das geht nicht. Halleluja. Ça ne marche pas comme ça. Du hast kein WG. Tu n'as pas de cohabitation.
Halleluja. Amen. Du bist einzigartig mit Gott Tu allein. es seul avec Dieu lui-même. Und er kann alles ändern. Et lui seul peut tout changer. Gottes Gerechtigkeit ist es. La justice de Dieu est... Und hör zu, was ich erfahren habe. Écoutez ce que j'ai appris. In Persisch eigentlich ist Esther heißt Stern. In In Persisch? Persisch, ja. En, En perse. en perse, Esther veut dire étoile. Das heißt nur Stern. Ça veut dire étoile. Ah! Alle, die da reingingen, gingen rein. Tous ceux qui étaient entrés sont entrés. Aber wo dieser Stern Mais hineinkam. quand l'étoile est entrée, Oh Leute, es gibt 3 Dinge, die wichtig sind. il Bitte y a, schreib. il y a 3 choses, notez ces 3 choses qui sont importantes. Ereignisse, die Personen, 2 Sachen. Evenement, Événement, genau. Oder Situation einfach. la situation. Genau. Es gibt Situationen, Nummer 1, Il y a des situations wie jetzt Esther hatte. comme Esther avait. Nummer 2, Numéro 2, wenn es Ereignisse gibt, müssen es Personen sein oder eine Person. il doit avoir, quand il y a la situation, il doit avoir aussi une personne. Und drittens Et troisièmement, ist die Zeit. c'est le temps. Diese 3 Elemente Ces 3 éléments spielen eine große Rolle, um jouent un erfolgreich zu grand werden. rôle pour avoir du succès. Jemand hat nicht ganz verstanden. Vous n'avez pas compris. Ich wiederhole. Je répète, Wenn ihr Ereignisse habt, das heißt Situationen, wie Esther erlebt hat, si vous voulez vivre des situations comme Esther a vécu, Gott braucht eine Person, damit er erfolgreich ist. Er braucht Dieu immer einen Mensch. doit avoir une personne pour utiliser. Esther war bereit. Esther était prête. Eigentlich die Person, die man aussuchen sollte. Normalement, la personne qu'on devrait choisir, Sie wird das Volk Israel in gewisser Zeit retten. c'est Versteht ihr gut? celle-là qui va sauver l'Israël. Gott wird dir niemals einen Sieg geben, damit du alleine dich freust. Dein Sieg wirst du immer teilen mit allen anderen. Dieu va jamais te donner le succès pour que tu gardes ça pour toi-même, mais il va le faire pour les autres. Halleluja. Amen. Das heißt, Ereignisse waren die Situation wie bei Esther. Donc les événements qui se passent comme Esther. Und als Person hat Gott Esther aus. Et en tant que personne, Dieu a choisi Esther. Und die Zeit war da. Et le temps était là. Die Zeit spielt eine große Le Rolle. temps joue un grand rôle. Man sagt, Jesus Christus On dit Jésus-Christ, ist der Morgenstern, il est l'étoile brillante du nicht der matin, Abendstern. pas l'étoile brillante du Weil in soir. der Nacht, Parce que la nuit, in der Nacht dans la nuit, hat Gott nichts zu suchen. Dieu n'a rien à faire. No, no, Il no. n'a rien à voir là-dedans. Genau, besser erklärt. Warum sage ich das? Pourquoi est-ce que je le dis? Die Bibel sagt, La Bible dit, Gott machte das Licht, Dieu créa la lumière, aber er trennte es. mais il a séparé. Liebe Freunde, willst du erfolgreich sein, du musst getrennt sein von allen Tu anderen. veux avoir du succès, alors sépare-toi des autres. In dieser Atmosphäre, wo Esther war, Dans cette atmosphère es war que dunkel. Esther se trouvait, il Es y avait musste ein le Stern, ténèbre. es musste ein Il Stern devait kommen. avoir une étoile. Ein Stern musste kommen. Une étoile devait venir. Namen Esther. Le nom qui s'appelait Esther. Wo sie da stand, Et quand elle était là, Gott hat die Augen des Königs an allen Frauen zerschlossen. Dieu a fermé les yeux du roi pour toutes les autres femmes. Weil die Zeit Esther gekommen Parce war. que le temps d'Esther était venu. Liebe Freunde, wenn deine Zeit kommt, Mais bien aimé, si ton temps du vient, kannst so sein wie David. tu peux être comme David. Verlassen. Tu peux abandonner, Aber nicht quitter, vergessen. mais pas oublier. Er wurde verlassen, Il a été aber abandonné, nicht vergessen. mais pas oublié. Warum? Weil Pourquoi? Gott ist gerecht. Parce que Dieu est juste. Amen. Man tut dich an der Seite, On te keiner met kümmert sich à um côté, dich. personne ne s'occupe de toi. Der Prophet kommt Le prophète vient. und sagt, Isa, sind das alle dit, deine, mais- deine Kinder? Isai. Est-ce que, Isai, ja. Esaïe, est-ce que ce sont tes enfants? Isai. Ist das alles deine Kinder? Ce sont eux tes enfants? Er sagt, ja. Il dit oui. Der Prophet sagt, ich gehe bei dem ersten bis zum letzten. Gott sagt, keiner von Il denen. dit, mais je vois le premier jusqu'au dernier, mais Dieu me dit, il n'y a personne Sind das d'entre wirklich eux. alle deine Kinder? Il dit, est-ce que ce sont tous ces... Er sagt, Il n'y a pas d'autres. Après, il se rappelle, il dit, ah, Der Ersatzspieler gibt's noch. il y a encore le réserve. Der Vergessene ist noch da. L'oublié, il est encore là. Ich habe noch einen Sohn. J'ai encore un fils Er heißt David. qui s'appelle David. Und wisst ihr, was er vergessen hat? Vous savez qu'est-ce qu'il avait Der oublié? eigene Vater. Le père lui-même, David war schön von Gestalt. que David était beau de vue. Ja. So ein hübscher Mann ist irgendwo auf dem Berg und ist am Arbeiten mit Schafen. Un bel homme qui est dans le champ, qui travaille avec les troupeaux. Alles nur, Tout ça pourquoi? weil die nicht denselben Mütter hatten. Parce qu'ils n'avaient pas la même mère. Leute, pass auf. Faites attention. Wenn ihr jemanden wegtut aus eurer Quand vous Mitte, weil er égarez anders ist, quelqu'un de votre milieu parce qu'il est
autrement que vous, Gott wird ihn erheben. Dieu va les lever. Ich bin ein Beweis. Moi, je suis une Ich bin preuve. ein Beweis. Je suis une preuve. Ich wurde bekämpft wie noch nie in dieser J'ai Stadt. été combattu comme Ich jamais will gar dans nicht, ich cette bin hier ville. groß geworden. Jeder J'ai kennt grandi mich. ici, tout le monde me Hier, connaît. jeder hat mich gesehen. Tout le monde me connaît. Seitdem ich Christ geworden bin, Depuis que je suis Ich habe meine devenu Frau chrétien, geheiratet. j'ai marié ma wir femme. haben 5 Kinder. On a eu 5 Wir sind enfants. 15 Jahre On est verheiratet. depuis 15 ans Und diese mariés. gleiche Person, Et cette personne, die immer da war, wo ich war, qui étaient là depuis tout ce die temps, nah war an mich, qui étaient près de moi, haben mich bekämpft. m'ont combattu. Aber ich wusste es nicht. Mais je ne le savais pas. Wie schlimm ist es, wenn du bekämpft wirst durch deine eigenen Brüder Comment ça doit être dur Väter. quand tu es combattu par tes propres frères oder Väter. ou pères. Das ist schrecklich, ne? Ça, c'est difficile. Aber Gott ist gerecht. Mais Dieu est juste. Guck mal, wo wir heute sind. Regardez là où nous sommes Das ist nur aujourd'hui. der Anfang. C'est juste le Aber commencement. ich will, dass ihr wisst, Gott Mais ist gerecht. je voulais que vous sachiez que Dieu est juste. Und Esther, wo sie war, Et Esther, là où elle se die trouvait, Bibel sagt, la Bible der dit, König fand sie le roi und l'a hat sie vue sofort angeguckt. et l'a regardé directement. Hey, Esther war da. Esther était là. Und die anderen denken, Et les autres se disent, die ist doch nicht hübscher. mais elle n'est pas plus belle que nous. Was hat sie denn? Qu'est-ce qu'elle a? Wisst ihr, bei den Frauen ist das auch so, wenn Et chez einer les was femmes, c'est gewinnt, comme ça dann que gucken quand on die den choisit une ganzen femme, elle commence à Körperstatus. te détecter. Nur mit diesem gleichen Körperstatus hat sie gewonnen. Avec ce tel corps-là, elle a gagné. Halleluja. Amen. Warum? Pourquoi? Weil Gott hat sie Parce que auserwählt. Dieu l'avait choisi. Gott hat sie C'est Dieu auserwählt. qui l'avait choisi. Liebe Freunde, Mais bien glaub aimé, nicht, ne croyez glaub pas, nicht, ne croyez dein pas Versagen ist für die Ewigkeit. que ton échec est pour l'éternité. Es ist eine Lüge. C'est un mensonge. Gott ist derjenige, der alles verändern wird Dieu und est le verändert. seul qui change tout et qui peut changer. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ha. Jetzt kommen wir zu Metamorphose. Maintenant, nous passons à la Weil métamorphose. Esther hat danach Israel gerettet. Parce que Esther, après, a sauvé l'Israël. Aha, nicht vergessen, ne? N'oubliez pas. Durch sie, weil À sonst hätte der travers König Soldaten geschickt und Israel wäre tot. Sinon, Komplettes le roi allait envoyer des soldats et ils allaient tuer l'Israël, les Und weil aber die Israélites. Königin aus Israel Mais kam, comme il y avait la reine qui venait de l'Israël, Strategie. stratégie. Ich liebe das, Strategie. Gott J'aime macht ça. etwas. Dieu fait quelque In chose. Situationen, wo Leute denken, es ist Dans das des Ende. situations là où les gens sont Ich bin désespérés. hier gekommen, um euch Je was zu suis rücken. venu pour vous réveiller. Eine gute Botschaft für dich. Une bonne message pour toi. Diese Woche ist keine Woche der Versagen. Cette semaine n'est pas une semaine Du darfst d'échec. nicht hier rausgehen Tu ne peux pas ohne sortir das Wort. sans la parole. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Du bist dieser Stern wie Tu Esther. es cette étoile comme Wenn du Esther. glaubst, sag einfach Si tu Amen. crois, dis juste Amen. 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 Halleluja. Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est merveilleux. Metamorphose. La métamorphose. Metamorphose La ist métamorphose. eine Veränderung. C'est un changement. Die Raupe, Nous connaissons la chenille die später so ein Schmetterling qui wird. devient un papillon. Wir kennen die Geschichte. Nous connaissons Ihr l'histoire. habt das schon mal gehört. Beaucoup de fois, nous avons entendu l'histoire. Metamorphose La métamorphose ist tief. est encore plus Aber profonde. Metamorphose Parce que la ist métamorphose, nicht, ich glaube an Jesus, das war's. c'est pas seulement que je crois en Jésus et c'est tout. Du musst neu geboren Tu dois werden. être né de nouveau. Und das neue Geburt heißt Et la nouvelle naissance, Metamorphose. la nouvelle naissance s'appelle la Das neue métamorphose. Geburt. Ben, c'est ça la nouvelle loi. Nur Naissance. Naissance, hein. Das neue Geburt. La nouvelle naissance. Das ist sehr wichtig. Et c'est très Wir important. lesen unser ersten Vers bitte. Nous lisons notre premier verset. Halleluja. Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est merveilleux. Was du brauchst, wenn du in Metamorphose bist, C'est que tu as besoin pour la métamorphose. guck mal, was die Bibel sagt. Écoute ce que la Bible dit. Darum ist jemand in Christus, so ist er eine neue Schöpfung. Quand, Das si Alte, quelqu'un est en Christ est devenu une nouvelle créature. das Alte ist vergangen. L'ancienne chose est partie. Jetzt streich sie, Et voici, streiche das in deiner Bibel. souligne. Man sagt, darum ist jemand in Christus, so ist er eine neue Schöpfung. Das Alte ist vergangen. Vorbei. Amen. Und die Bibel sagt, es ist alles neu geworden. Et la Bible Es dit, ist. voici toutes choses sont devenues nouvelles.
Die Bibel sagt nicht, es wird. La Bible ne dit pas que ça deviendra. Es ist. Mais la Bible dit, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Halleluja. Amen. Römer 12 bitte. Romains 12. Wir lesen das schnell. Römer 12 sagt, Romains 12 nous dit, und passt euch nicht diesen Weltlauf an. ne vous conformez pas au siècle présent, Genau. Sondern werde verwandelt durch die Erneuerung eures Sinnes. mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, Dass ihr prüft oder damit ihr prüft, möget, was der gute, wohlgefällige und vollkommene Wille Gottes ist. Halleluja. afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Wenn du willst, dass Gott dich verwandelt oder ändert, Si tu veux que Dieu te transforme, das Erste, was du brauchst, la première chose que tu auras ist besoin, das Wort. c'est la parole. Das Wort, La parole das verändert den qui Mensch. transforme la personne. Das Wort La parole ist die Kraft in unserer Seele. est la puissance dans notre âme. Wenn du nicht liest, Si tu ne lis pas, wenn du nicht betest, si tu ne pries pas, kannst du nicht vernünftig dich ernähren. tu ne pourras pas bien te nourrir. Wisst ihr, die Raupe, Vous savez, la chenille, bevor es zu Schmetterling wird, avant qu'elle devienne le papillon, ich habe gestern geforscht, man sagt, er muss sehr viel essen und zunehmen. je me suis informée, on a dit qu'elle doit beaucoup se nourrir, Sehr viel se essen transformer. und zunehmen. Elle doit vraiment prendre du poids. Wir haben viele Christen, die sind magersüchtig geistlich. On a beaucoup de chrétiens qui sont maigres. Ihr liest nie eure Bibel. Vous ne lisez pas vos Bibles. Werde nicht ein Christ, der immer sagt, bitte betet für mich, du bist schwach im Gebet. Ne Steh devenez, selber auf. ne devenez pas des chrétiens qui disent toujours priez pour moi. Oh Mais ja. lève-toi et Bitte prie bete toi-même. für mich, was tust du Priez pour selber? moi. Mais qu'est-ce que toi tu fais? Fang an, eine Beziehung mit Gott alleine zu Commencez à kriegen. avoir une relation de Kreiere eine parler echte à Dieu. Beziehung. Kreiere eine echte Beziehung, Crée une relation die wahr ist vom Herzen. qui est vraie, qui Und vient Gott de wird ton cœur. langsam euch helfen. Et Dieu va vous aider Und petit à er wird euch die petit. richtige Person schicken, der euch helfen Et im il va Gebet. vous envoyer la bonne personne qui va vous aider Aber dans la das prière. Wort Mais la ist parole das Wichtigste. est la plus Liebe importante. Freunde, Mais du bien aimé, kannst alles verlieren, tu peux tout perdre, aber verlier nicht das Wort. mais ne perds pas la parole. Das Wort, La parole, das kreiert. c'est ça qui crée. Das Wort, C'est la das parole macht erfolgreich. qui donne le succès. Das Wort, La parole das lässt deine Ehe in Stabilität. rend ton mariage stable. Amen. Wort. La parole, Das versetzt deinen Gegner zum Angst. la parole qui fait peur à ton ennemi. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Petrus sagte, Pierre a dit, Jesus, wir haben die ganze Nacht gefischt. Wir haben versucht zu angeln. nous avons péché pendant toute la nuit, Wir haben nichts mais gefangen. nous n'avons rien reçu. Die Nacht Pendant la nuit, ist eine schwierige la Situation. nuit est un temps difficile. Jeder Christ, auch ich, Tout le monde le sait, comme ist même moi-même. mal durch die Nacht gegangen. Ah, chacun de nous est déjà passé par la Und ich nuit. glaube, ich werde irgendwann mal wieder durch die Nacht Et gehen. je crois aussi que je passerai encore dans la nuit. Oh ja, ich würde das tun. Oui, je Aber vais le faire. diese Nächte oder die Nacht Mais la nuit soll mich nicht Angst machen. ne doit pas me faire peur. Weil ich habe jemanden, er hat das Wort. Parce que j'ai quelqu'un qui a la parole. Petrus sagt, ich bin Spezialist des Fischen. Pierre dit que je suis le spécialiste de Meine la pêche. Freunde auch. Mais bien, mes Wir frères machen aussi, das jahrelang. nous le faisons depuis des Wir sind années. Fischer. Nous sommes des Wir pêcheurs. werden in der Nacht, wir wissen, in der Nacht sind die Nous Fischer ein allons bisschen dans la nuit parce ruhig. que nous savons que l'eau est calme. Und wir können die nehmen. Et alors on peut Wir können pêcher. die angeln. On Ja, peut les attraper. er hatte Erfahrung. Il avait Aber l'expérience. eins hat er nicht gehabt. Mais une chose il n'avait Das pas, Wort mit sich. c'était la parole Wenn du avec das lui. Wort nicht mit dir Si hast, tu n'as pas la parole avec es kann toi, kein Wunder geschehen. il n'y aura pas de Weil miracle. das Wort, Parce que la parole, das kreiert alles. c'est ça qui crée tout. Das Wort kreiert La alles. parole crée tout. Deswegen, liebe Freunde, Alors mes bien-aimés, wenn das Wort kommt, quand la parole vient, weil das Wort sagt, parce que la parole dit, wo er die Welt kreierte, quand il a créé le er monde, kreierte die Fischen il a auch. créé même les poissons. Weil Petrus gehört hat. Et comme Pierre avait Und entendu, er sagt, durch dein Wort, il dit, wir gehen. à travers ta parole, Weil du j'irai. gesprochen hast. Comme tu as parlé, Wir werden jetzt gehen. nous allons partir. Wisst ihr, was im Boden, im Meer oder im Wasser passiert Vous ist? savez ce qui s'est passé dans la mer? Das Wort La parole hat die Fische bestellt. a commandé les poissons. Das Wort
La parole hat zu den Fischen gesagt, a dit aux poissons, ich habe euch kreiert. je vous ai créé. Jetzt alle, die hier in dieser Alors, Umgebung ist, vous tous vous Sofort qui êtes là, Netz. alors entrez dans le und die filet. Bibel sagt, Et la alle Bible dit, Fischen tous les poissons sind zum Netz sont gelaufen. entrés dans le filet. Warum? Pourquoi? Weil das Wort war Que lebendig la parole était und das vivante Wort war im Boot. et la parole était dans le bateau. Amen. Das Boot ist dein Leben. Le bateau, c'est ta vie. Wenn Jesus in dein Leben ist, Si Jésus est dans ta vie, niemand kann dein Leben berühren. personne ne pourra toucher à ta vie. Deswegen, ich habe Ohrschmerzen, wenn ich höre. Alors j'ai mal aux oreilles quand j'entends. Oh, diese Dämonen können Ah, meine ces démons, hat den ils zerstört, den attaquent zerstört. dans ma famille, ils tuent ceci, cela. Ich glaube dran, es gibt einen Kampf. Je Ich glaube crois qu'il y a dran. le combat, oui. Ich weiß, es gibt einen Je Kampf. sais qu'il y a un combat. Ich weiß, Satan nicht existiert. Je sais que Satan existe. Aber noch mehr weiß ich. Mais c'est que je sais encore Derjenige, plus. der morgen früh aufsteht in mein Leben. La personne qui se lève le matin dans ma vie, Diese Morgenstern, cette étoile du der matin, wartet ganze Nacht mit auf. il attend que toute la nuit passe. Im ganzen Leben, die Nacht ist immer da, aber das wird irgendwann aufhören. Dans toute la vie, il y aura la nuit, mais Aïe, ça aïe, aïe, passera. Du kannst leiden, aber eines Tages peux- kommt der Morgen. Tu peux souffrir, mais un jour, le matin viendra. Und die gehen in diese Zeit. Et les gens dans ce temps, Die Angel. ils sont en train de Und alle pêcher. Fischen kommen. Ils pêchent tous les poissons. Warum? Pourquoi? Weil das Wort hat gesprochen. Parce que la parole a parlé. Liebe Freunde, Mais bien wenn aimé, das Wort nicht in dein Leben ist, si la parole n'est pas dans ta du vie, kannst nichts erreichen. tu pourras rien atteindre. Ihr könnt nichts Vous erreichen. ne pourrez rien Jetzt atteindre. erkläre ich durch ein Et Symbol, je vous explique un symbole. ein kurzes Zeichen. Ich will mal was zeigen. Je voudrais vous montrer Weil quelque diese chose. Predigt geht nächste Woche weiter. Parce que Ich will das mal cette erklären. prédication va continuer la semaine Ich brauche prochaine. zwei Personen, wenn es J'ai besoin de deux personnes. Zwei Personen nur. Deux personnes. Genau. Ich will was zeigen. Je voudrais démontrer quelque chose Dass ihr das mitbekommt, das ist pour que wichtig. vous compreniez. C'est très important. Metamorphose ist eine Veränderung, La métamorphose est un changement, eine Umwandlung. une transformation. Okay, komm meine Söhne, komm. Passez. Können wir für die klatschen, die zwei? Acclamez pour les deux. Wenn die Erwachsenen Angst haben, ihr habt super gemacht. Gott Si segne les euch. grands ont peur, vous avez bien fait, que Dieu vous Dreh euch bénisse. bitte hier hin. Guckt die zwei an. Gut, dass du weiß Regardez angezogen ces bist. deux hommes, Sehr gut. deux jeunes hommes. Wenn wir geboren werden, du wirst mir helfen. Quand on est, Ich spiel den Teufel. Du bist Moi, Gott. je Weil wenn suis- ich sage, du bist Teufel, was? moi je suis le démon. Teufel. Ja, Sag mal Satan. démon. Le diable, merci. Genau. Ich spiele den, ja? Und du bist Gott. Toi, Ok. tu es Dieu. Das ist der Mensch. Et ça, c'est l'homme. Der Mensch wird kreiert. L'homme est créé. Merkt euch sehr gut, was ich sage. Retenez Das ist ce wichtig que für je dein veux Leben. dire, c'est très important. Dieser Mensch, Cet homme, Gott kreiert, wie er ist. il est créé tel qu'il est. Danke, dass du weißt. Merci parce que tu es habillé en blanc. Gott wusste. Ist rein. Il est pur. Kreiert worden rein. Il a été créé pur. Nach der Sündenfall Après le péché, hat er seine Reinheit, bitte, nur anfassen. Hat er seine Reinheit verloren. il a perdu sa pureté. Der Mensch hat die L'homme- Sünde empfangen. Il a reçu le péché. Und das ist ein Symbol der Sünde. Ça, c'est le symbole du péché. Das ist die Sünde. Ça, c'est le péché. Und was bringt die Sünde? Et qu'est-ce que le péché ramène? Der Tod. La mort. Bevor der Tod bringt, Avant qu'il ramène la mort, gibt es Krankheit. il y a la maladie. Wie nennt man das? Das- AIDS, Krebs. Il y a le sida, le cancer. Viele Dinge Plein de ist choses. in diesen Körper gekommen. Warum? Est venu dans ce corps, pourquoi? Weil die Sünde da Parce war. que le péché est venu. Und die Sünde Et le péché festhalten, hat ihn gebunden. l'a attaché. Er sieht seine Reinheit nicht mehr. Il ne voit plus sa sainteté. Er sieht gar nichts mehr. Il ne voit plus rien. Aber diese Person ist so geboren. Mais cet homme a été né comme ça, Mit 0 Jahre avec zéro d'âge. wächst er. Il grandit. Und jedes Jahr, den er wächst, Et avec chaque année qu'il er lernt grandit, Sachen auf dieser Welt. Er lernt. il apprend dans la vie. Und alle Erfahrungen, die er macht, Et toutes les expériences qu'il fait, wo geht das hin? ça va où? Auf seinen Kopf, auf seinen Sur sa Gedanken, auf sein tête, Wissen. dans ses pensées, dans sa connaissance. Und dieses Wissen Et cette connaissance, ist geprägt, sorry, ja? Dieses Wissen ist geprägt. est ancrée. Ist geprägt wovon? De quoi? Das Wissen des Bösen von dieser Sünde ist es hier reingeprägt worden. Er De weiß son jetzt, péché, c'est entré dans sa pensée. ich kann Gutes und Schlechtes Et tun. maintenant, il sait que je peux faire Er le weiß bien das jetzt. et le mal. Il le sait. Und eines Tages, Et un jour, wie Gott immer alles gut macht, comme Dieu fait tout bien, der Herr kommt le Seigneur vient. und der Teufel
Et le bin ich in diesem diable, Moment, der c'est ihm moi, immer leitet und führt sein c'est Leben moi lang qui bis le guide, jetzt. c'est moi qui le conduis toute sa Dieser vie. junge Mann trifft jemanden, der ihm über Jesus spricht. Et maintenant, cet homme, il rencontre quelqu'un qui lui parle de Jésus. Und dieserjenige Et cette personne ist geleitet worden durch Gott selber und Gott ist in einen Menschen hineingegangen und er spricht mit ihm. Dieu envoie une personne, entre dans la personne et lui envoie pour parler, Merkt euch immer, pour lui parler. bevor du dich verwandelt, gibt es eine Person, die Gott entweder inspiriert oder Retenez selber in ihn que reingeht. avant que vous changez, il y a toujours une personne qui vient vous parler, vous inspirer. No, dass Gott ihn inspiriert. Qui est inspiré de Dieu et qui vient vous parler. Genau, und kommt jetzt Et lui, il vient maintenant und erklärt ihn über Gott. et lui parle de Dieu. Spricht mit ihm Il lui parle, und predigt ihm. il lui prêche, Gibt ihm das Wort. il lui donne la parole. Und dieser junge Mann, Et cet jeune homme, merkt, il remarque, guckt sich an, guckt dich il mal se an, regarde, und merkt, il remarque in mir ist die Sünde. qu'en moi, il y a le péché. Kannst du kurz an der Seite gehen, ja? Ihr seht die Sünde. Kannst du kurz an der Seite gehen, genau. Er sieht in sich, das ist die Sünde. Il voit qu'il a le péché en lui. Jetzt die Kraft Gottes, Gott Et ist da. la puissance de Dieu est là. Und Dieu est là. merkt, Et il mein remarque, Leben lang bin ich geleitet worden von diesen Teufelpersonen, depuis der toute neben ma mir vie, j'ai été guidé par le diable. ist. Egal wo ich gehe, der nimmt mich Partout immer où mit. j'allais, il me prenait toujours avec. Führt mich egal C'est wohin. lui qui me guidait. Macht mit mir, was will. Il faisait avec Er moi dreht tout sich ce qu'il mit mir, voulait. Il tourne avec nach moi, vorne, il wir gehen nach avance, links. il retourne. Und alles, was ich tue, Et tout ce que je ich faisais, bin abhängig, weil mich hält. je dépends de lui parce qu'il me retient Hat mich. et il m'a. Aber an den Tag, wo gepredigt Mais hat, au jour que lui, il a prêché, entdeckt etwas Neues in sich. il remarque quelque chose de nouveau en lui. Etwas passiert in ihm. Quelque chose se passe en lui. Entscheidet sich, Jesus zu folgen. Et il se décide de suivre Jésus. Entscheidet Gott zu folgen. De suivre Dieu. Ich merke, dieser Mensch wird zu Feuer. Je remarque que cet homme devient le feu. Ist nicht mehr, den ich kannte. Il n'est plus la personne que je Ist connaissais. nicht der erste Adam und Eva im Il n'est Garten Eden. plus Adam et Ève qui étaient dans le jardin d'Éden. Ist auf einmal eine andere Person Il est devenu geworden. une nouvelle Und personne. hör gut zu, was jetzt passiert. Écoutez ce qui se Da passe. eine neue Person, Comme il est devenu une nouvelle personne, hat geglaubt, il a cru. jetzt kommt Gott. Maintenant, il y a Dieu qui vient. Und Gott sieht diesen Mantel und das Fleisch, was hatte von der Sünde. Et Dieu voit le corps qu'il avait, le péché. Hier war Krankheit und Tod Là, und il y alles. avait la mort, la maladie et tout. Und jetzt kommt Jesus. Et maintenant, Jésus vient. Durch Gott kommt und À spricht. travers Dieu, il vient, il parle. Und redet mit ihm. Il lui parle. Guckt mich nicht mehr an. Guck mich kurz an. Il me regarde. Und jetzt hat er mit dir gesprochen. Maintenant, on t'a Jetzt parlé. guckst du Gott an. Maintenant, tu regardes Dieu. Was heißt das? Ça veut dire Gibt quoi? den Ça veut Teufel dire, il tourne le dos au diable. seinen Rücken. Das heißt, egal was ich hier Ça veut mache, dire, peu importe que je vais faire, kriegt nichts mehr mit. il ne remarque plus. Warum? Pourquoi? Weil hat das Wort gehört. Parce qu'il a entendu la Und parole. das Wort Et la parole kreiert, dass du keine Ohren mehr hast für Satan. fait en sorte que tu n'aies plus des oreilles pour le diable. Hört jetzt ihm. Il écoute Dieu. Gott spricht mit ihm. Et Dieu lui Jeden parle. Tag, den spricht, Et à chaque fois qu'il parle, fängt an, das zu fallen. ça, ce manteau de péché Jeden commence à Tag. tomber. Ist in Chaque Gebet. jour, il Es est en fällt. prière. Sünde Ça tombe. fällt. Le Krankheit péché fällt. tombe. La Krebs maladie fällt. tombe. Eifersucht fällt. La jalousie tombe. Zorn. La colère tombe. Alle bösen Sachen Toutes les mauvaises choses fallen. tombent. Weg. Tombent. Einfach so weg. Tombent. Und jetzt kommt Jesus. Et maintenant, il y a Jésus. Sagt, ich kann ihn nicht so lassen, wie Il er dit, je ne peux pas le Warte, laisser Messer. comme il est. Ich kann ihn so lassen, wie er ist. Je ne peux pas le laisser comme il est. Also muss ich einen neuen Körper Alors, je geben. dois lui donner un nouveau Eine corps. neue Kreatur muss ich aus Je ihm dois faire machen. de lui une nouvelle Deswegen créature. sagt die Bibel, C'est pour ça la Bible in Römerbrief, dit, was wir eben dans gelesen haben, Romains que nous avons lu, der Mensch, nee, 2. Korinther, sorry. Dans Der 2 Mensch wird zu Corinthiens, einer Kreatur. que l'homme devient une nouvelle créature. 2. Korinther 5, 17. 2 Corinthiens 5, Da 17. ist jemand in Christus. Il dit que quand quelqu'un est en Christ, Er hat die Sünde verlassen. qui a abandonné le péché, Und wenn du die Sünde verlässt, et bitte quand tu fass mal abandonnes le an. péché, Wenn du die Sünde verlässt, quand tu abandonnes le péché, den nennt man den alten Mann, den celui-là alten on Mensch. l'appelle l'ancien Und homme. dieser alte Mensch, Et cet ancien homme, den musst du nicht wegschmeißen, wie tu ich ne dois gemacht pas habe. le jeter comme je l'ai fait. Den musst du nicht irgendwo runter tun oder irgendwo Tu ne verstecken. dois pas le cacher quelque part, le mettre par terre. Ist das runtergefallen? Das bleibt da. Okay. Und das hier Et ist ça runtergefallen. est tombé. Aber du musst ihn nicht fallen lassen. Tu ne dois pas le laisser tomber. Der alte Mensch L'ancien homme ist absolut weg, est parti wenn complètement er gekreuzigt wird. quand il est crucifié. Nur hier
Seulement ici, kann nicht mehr zurückkommen. il ne peut plus Deswegen seht retourner. ihr, viele Christen machen dieselben Fehler, weil die es nur weggetan haben und nicht gekreuzigt haben. C'est pour ça que beaucoup de chrétiens commettent la faute parce qu'ils ne le crucifient pas, mais ils le mettent juste à côté. Paulus sagt, der alte Ich muss sterben und Paul nicht dit que weggeschmissen l'ancien werden. homme doit mourir et pas mis à côté, jeté à côté. Er hat nicht gesagt, verlass es, er sagt, tötet es. Il dit ne le quittez pas, mais tuez-le. Deswegen ist Jesus gekommen und hat sich umgebracht. Nicht C'est pour umgebracht, cela er ist getötet worden, que- damit etwas stirbt. C'est pour cela que Jésus est venu mourir pour que quelque chose Das heißt, meure. hier Ça veut dire que lui là, ist gekreuzigt. il est crucifié. Jesus kommt. Et Jésus vient. Er empfängt das Wort. Il reçoit la parole. Gott gibt ihm einen neuen Gewand. Et Dieu lui donne un nouveau manteau. Du machst das gut, das Gott. Sehr gut. Er zieht ihm an. Il lui met le manteau. Er ist jetzt rein. Il est maintenant pur. Aber er war schon rein. Mais il était déjà pur. Aber die Reinheit, die er jetzt hat, ist nicht Mais seine Reinheit, la sondern sainteté Gottes qu'il Reinheit. a maintenant, c'est ce que Dieu lui a donné. Versteht ihr das? Vous comprenez? Solange der Mensch in seiner Reinheit ist, er wird kämpfen und kämpfen und Aussi über die longtemps Sünde, qu'il er est, schafft das nicht. il a sa propre sainteté, il va se battre, Du battre wirst et es il nicht n'arrivera schaffen. pas. Il n'arrivera pas. Das geht nicht. Ça, c'est Du impossible. brauchst die Heiligkeit Gottes. Tu as besoin de la Weil sainteté de seine Dieu. Heiligkeit Parce que sa sainteté gibt dir Kraft, te donne la vor force Sünde wegzulaufen, de fuir le péché. vor Sünde wegzugehen. De fuir le Es péché. gibt dir diese Kraft. Il te Aber donne cette was noch force. wichtig ist, Mais ce qui est plus important, leider Gottes, malheureusement, dieser Mensch que cet homme ist noch nicht erneuert worden. n'est pas encore renouvelé. Dieser Mensch sind viele Christen heute. Guck ihm Ça, gut c'est an. beaucoup de chrétiens d'aujourd'hui. Er ist verwandelt, Il neu, est converti, nouveau, aber seine Sinne, sein mais Gewissen, seine ses Kenntnis pensées, sa tête hat sich noch nicht n'a geändert. pas encore changé. Die Fehler, die Leute im Weg getan haben, ist immer noch La geblieben. faute que les gens le mal que les gens lui ont fait, il le retient. Die vergeben nicht. Il ne pardonne pas. Alles ist noch da. Tout est encore Ist doch là-dedans. kein Wunder. Mais c'est pas... Ist kein Wunder. c'est clair. Ja, deswegen kommst du in Gebet C'est pour ça que tu viens dans la und prière. sehr oft Et souvent, du betest tu pries und es passiert nichts. et il n'y a rien qui se passe. Paulus sagt, Paul dit, eine Umwandlung nicht nur vom Körper, Il dit aber que des Sinnes, un des changement. Verständnisses und der Kenntnis. Il dit Das pas- muss sich ändern. il dit pas seulement le changement du corps, mais de tes pensées, de la connaissance. Tout ça doit changer. Solange das sich nicht ändert, Aussi longtemps que ça n'a pas du changé, bleibst in Armut, tu restes dans la pauvreté, immer traurig, triste, du beschwerst dich über tu jeden. te plains de tout le Er monde. hat mir das Il a getan. fait Ich komme nicht mehr in die ceci, Kirche. je viens plus à weil er hat l'église das gesagt. parce qu'il m'a Ich dit will- ça. Das hat mit Gott nichts zu tun. Ça n'a rien à voir avec Dieu. Das ist dein Problem. Ça, c'est ton problème. Das hier ist dein größtes Et Problem. ça, c'est ton plus grand Und jetzt problème. kommt Gott Et Dieu vient und mit alle seine Wörter. avec tous ces mots. Ich als Satan bin schon längst weg. Moi, en tant que Satan, j'ai déjà Ich bin nur quitté. da, ich mach ihm nur Je suis là Angst. seulement pour lui faire peur. Satan ist so eine Feige. Satan, vraiment, c'est Der ist ein Feigling. un lâche. Oh ja. Guck mal. Und jetzt kommt Gott Et maintenant, Dieu vient und er merkt das. et il remarque. Er bemerkt auch. Lui aussi remarque. Mein Gedanke ist immer noch geblieben wie Mais mes Spar. pensées, c'est toujours pareil. Man sagt Erneuerung, bei ihm war die Festplatte noch nicht erneuert worden. On dit renouvellement, mais son cerveau, ses pensées n'ont pas été Deswegen viele renouvelées. Christen fragen sich manchmal, wie kann ich in Zunge sprechen? C'est pour Das ça ist que- weil dein Gehirn da. Beaucoup de chrétiens se demandent, mais comment je peux parler en langue? Mais c'est parce que tu réfléchis avec tes propres Dein pensées. Gehirn spielt mit ständig. Ton cerveau travaille trop. Sachen hat mit Gehirn sehr wenig zu tun. Les choses spirituelles n'ont rien à voir avec ton cerveau. Wie kannst du das erklären? Jemand der redet, rekabababa, Comment tu veux expliquer à quelqu'un qui parle grec? In Wirklichkeit, wenn man dich nicht kennt, wird man Si on sagen, ne te connaît pas, bist du total, mais hast du t'es nicht mal alle? fou ou quoi? Kein Mensch redet, rekabababa, Personne ne parle renabababa. Hä? grec. Versteht ihr, das ist Vous comprenez? unnormal. C'est pas normal. Deswegen die Sachen des Geistes C'est ist pour nicht ça das, que- was du denkst. Tout ce qui est spirituel, c'est pas ce que tu penses. Petrus war in Denken, deswegen hat er gesündigt vor Jesus. Pierre était dans la Denken. pensée, c'est pour ça qu'il a péché devant Jésus. Gerade die Besserwisser. Surtout ceux qui connaissent tout. Ich kenne das Wort. Oh, je Esther connais la Brief. parole. Oh, Pastor, Oui, oui. Ruth, ich kenne das. Moi, je Du connais la kennst gar parole. nichts. Tu connais rien. Hättest du gekannt, hättest du nicht das Leben, was du heute hast. Si tu le connaissais, tu n'allais pas avoir la vie que tu mènes. Halleluja. Amen. Sei immer ehrlich zu deinem Vater. Sois toujours sincère envers ton Dieu, Zu ton Gott. Père, Und ton das Dieu. hier. Et il va faire ceci. Er wird das hier
wegnehmen. Et il va enlever cela. Jetzt ist endlich diesen Mann Maintenant, c'est cet homme absolut frei. libre. Weil Gott hat alles Parce que weggenommen Dieu a tout und enlevé. er hat gezeigt im Himmel, Et il a montré dans le ein ciel Mensch mehr, qu'un homme de ein plus, Kind Gottes mehr un jetzt, enfant de plus, der Erkenntnis hat, qui a la der connaissance, rein ist, qui est der endlich pur, Gott dienen kann. qui veut seulement Mit servir alles, was Gott ihm gegeben avec hat. tout ce que Dieu lui a Und diese donné. Personen Cet homme-là, sind die Personen, die immer erfolgreich sind. c'est ceux qui ont le succès dans leur Das sind vie. diese Esther. Ce sont les Das Esther, sind die Sterne, ce sont les die egal étoiles, wo die stehen, qui, peu importe où ils egal wo die sont, sind, peu importe où ils sont, immer Erfolg. ils ont toujours le Immer succès. Erfolg. Toujours Gott segne succès. dich. Amen. Amen. Gott segne sein Wort. Que Dieu Gott segne bénisse sa euch. parole, que Bis Dieu nächste vous Woche. bénisse. Gottes Segen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Gott ist gerecht und er bleibt gerecht. Amen. Dieu Amen. est juste et il reste juste.